Fatua lö ubaso wa halöŵö nifalua da ba nahia andre ba si oföna öwai da ama ina fefu. Ya'ahowu. Salom. Khöda sibai ba göi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nifosumange ba ni'omasi'ö satuama Bapak Ama Jenny ba keluarga besar. Nifosumange ira sibaya atau paman dari Jambi. Nifosumange ira tua moroi ba Teluk Belukar. Nifosumange ira satuama talifusö si sara lala ba zowu andre. Tasuno Lowalangi ba tanö saohagölö, no ibe'e khöda ginötö tola falukha ita ba nahia andre, ya'ia da'ö ba wamalua lala halöŵö famözi aramba ba fame'e niowalu ba nahia andre. Ba da ubaso khöda ba halöŵö nifaluada si oföna, kata pengantar dari pembawa acara dan adanya tanggap sudah selesai. Kedua, li famaehagö nifa'ema Bapak Gamabuwi Dawölö. Si tölu, sinunö ba fangandrö ni'olohesi Ibu Ina Eka. Si öfa, li fanema'ö. Si oföna dania da'a moroi khö ndra talifusö. Si dua, moroi khö ndra sibaya atau paman dari Jambi. Ini nanti ada kata-kata apa pamannya. Yang ketiga, moroi khö ndra tua dari Teluk Belukar. Keöfa, moroi khö ndra talifusö, moroi ba si sara lala sowu. Ifada'ö masu ita dania ba acara yang kelima, ya'ia da'ö famözi aramba nidönia'ö satua barö Gare. Keönö, na so dania ndra tumeda tafalua famotu ma fame'e niowalu. Kefitu ba so acara keluarga atau jeda. Kesembilan, li fangasiwai nifa'ema Bapak Ama Jessica Dawölö ba ke-10 bubar. Hulö si mane dania nifalua lala halöŵö ba nahia andre ba iada'a masuk ita ba acara yang kedua, li famaehagö nifa'ema Bapak Ama Budi Dawölö. Khö Bapak tebe'e ginötö. Ya'ahowu. Si mane sa'ae nibaso mege wa halöŵö ba zi ma'ökhö andre hadia dani wa wulu ita. Ya'ia sa'ae ba ginötö si no numalö no faoma boto ba dödöda. Ba kegiatan terakhir mehauga bongi ba no tahori halöŵö ba ndraono andre. Khö ndra talifusöda moroi ba Sesefahili Lora. Ba ma'ökhö andre tefalua famotu ndraono. Da'ö duho ma'ökhö andre. Famotu ndraono ba nomo andre. Börö da'ö sesuai dengan kesepakatan ma zi no mafatunö menjadi talifusö bahwa fatua lö tabörögö lala halöŵöda, föna dua tafatunö, na faoma boto ba dödöda, wa oi fabö'ö-bö'ö, tapi biasa da'ö. Ya, pokoknya oi susah diri laula. Ya'e dania ita, ya. Ita sebagai talifusö. Masunuwu, paman, ndra tua. Ba ya'e ita fefu, na ta'osara dödöda ba acara famözi aramba. Dania ba ginötö wamotu, tatu fahede khöra duga halöŵöda, si mane ni'ototohon. Hulö hadege da'ö nisampaikan ma, ma'andrö saohagölö, ba ita fefu, ya'ahowu. Si manö li famaehagö nifa'ema Bapak Ama Bobi Dawölö, iada'a tatohugö sinunö ba fangandrö ni'oloesi Ibu Ina Eka, Ibu tebe'e ginötö. Ya'ahowu, ma'andrö saohagölö ginötö nibe'e khöma ba wolohi sinunö ba fangandrö. Ba Tatosara dödöda manunö ita, numero 10, moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Moroi ba dödöda ta'andrö Mangandrö ita. Masuno mafolakhömi döimö Ama Lowalangima, Ama Zo'aya ya'aga si so ba zorugo yaŵa. Mu'ao mangalulu dödöma ba wangandrö saohagölö khöu fa'omasimö khöma. I'otarai zanguhulö wongi mege irugi zi mane inötö. No ötolo ndra'aga So'aya ba no örorogö, irege lö si fabali ira no sombotoma, ba no owua-wua dödöma ba wamekai bekama ba zi mane inötö. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö da'ö. Lö sulö si otarai ndra'aga So'aya, ha fangandrö ba fangalulu zi tola ma'ohe tanö fönamö. Ba no ö'ila So'aya ndra'aga tanö fönau, faduhu dödöma, oya zala olalöŵama si no mafalua, ba ma'andrö khöu Ama, ologö dödöu khöma, böi be'e ba gangandröwa dödöma ba khöu, fefu ngawalö zala si no mafalua tanö fönama. Andrö ya'e ndra'aga Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, ba no ö'ila ba no anehe ndra'ugö, dani wa'owuloma ba nahia nomo, dalifusöma Ama Ina Zeni ba zi mane falaŵa luo, no ö'ila sa'ae ba zorugo yaŵa So'aya, mege ba no mamöi ba pemberkatan nikah, ba iada'e zui So'aya ba edöna dödöma, ya'aga göi, me ba wa'ulidanö so ndra'aga So'aya, ba mabe'e menemene ba ndraono andre. Ba andrö ma'andrö khöu Ama Lowalangima, lö fa'abölöma ba lö fa'atuatuama, andrö ha ya'ugö zame'e khöma fa'abölö ba fa'atuatua. Mendrua manö göi So'aya, fa'abölö gafökha, awö zatana sedöna mamawukaisi, halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre, ma'andrö ba döimö Yesu tetimbagö da'ö mafefu. Ma'andrö khöu Ama, fefu ndra si tefa'ö talifusö, be'e wahasara dödö, ba fahasambua wangerangera, ena'ö fefu halöŵö nifalua ba zi mane inötö So'aya, tola tefolakhömi döimö ba zorugo yaŵa. Ohahau sa'ae dödöma So'aya, mafalua halöŵö andre, ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ia da'ö tatohugö masuk ita ba acara keempat, ya'ia da'ö li fanema'ö. Si oföna li fanema'ö moroi khö ndra talifusö, da'ö nifa'ema gama Ama Robi Dabölu, khö satua ma'öbe ginötö. Ba fatua lö matohugö wehede fanema'ö andre, ma'owai ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Si oföna ta'andrö saohagölö tasuno Lowalangi ginötö si no itehegö khöda, irege no tola fa'aondra ita ba nahia khöra satuada ma talifusöda nahia andre. Fatua lö matohugö, moguna mafatunö göi, mege ba wongaoni fehede fanema'ö moroi ba dalifusö. Tapi na ya'aga andre sa'ae iraono. Jadi, lö andrö mege molala ndra satuama, so zatua nasa moroi ba Banua Sibohou, si manö göi moroi ba Mo'awö, dan so nasa moroi ba Ono Zitoli, ba lö ya'ira ba Danö Niha andre. Jadi na so wehedegu dania si lö faudu, me ya'aga nasa lö asese fahuhuo ba zi mane da'a. Börö da'ö i mege ba wehede famaehagö moroi khö zatuama, Bapa Ama Bobi, no faoma oya aboto ba dödöda hadia gohitö dödö nifalua ofeta ba zi ma'ökhö andre dania. Ya'aga talifusö mafefu, ba tatu lö khöma famabörö. Fefu lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre, da ita'osara'ö dödöda, da ta'owuawua'ö dödöda, da ta'onose'ö dödöda ena'ö tola möi famosumange Lowalangi nifalua ba zi ma'ökhö andre. Da ita'osara'ö dödöda, irugi dania te'asibai lala halöŵö andre, ba tola omuso dödöda ba owua-wua dödöda. Andre göi da'ö zi tola mafa'ema wehede fanema'ö moroi ba da'e, na so zabö, da tabönökhi ba dödöda, ba na so zi tara fehedema, ma'andrö mibologö dödömi khöma. Ufuli wötö fefu, ya'ahowu. Ya da'a, kita masuk dalam acara sepatah kata dari Paman dari Jambi. Pada Paman dipersilakan. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Pada kesempatan siang hari ini, kita masih diberikan kesehatan, kesempatan untuk hadir di kediaman Ina Jenny dan Ama Jenny dalam rangka resepsi pernikahan anak beliau. Selanjutnya yang saya hormati, keluarga besar Ama Jenny sama Ina Jenny, yang saya hormati, keluarga dari mempelai laki-laki, dari besan, tak lupa pula tokoh masyarakat, tokoh adat, dan masyarakat yang hadir di kediaman pada siang hari ini. Tentunya dengan berlangsungnya kegiatan kita pada siang hari ini bukanlah suatu hal yang mudah, bukanlah suatu hal yang cepat melalui proses yang sangat panjang. Dari mulai perkenalan, sudah berkenalan langsung antar keluarga, dan itu pun tidak hanya sebatas keluarga. Kita membutuhkan masyarakat, adat, agama, supaya apa? Supaya bisa berlangsungnya acara resepsi pernikahan ini. Kami dari pihak paman, terutama, mohon maaf, saya tidak bisa memakai bahasa Nias, oleh sebab itu saya memakai bahasa Indonesia. Kami dari pihak paman terus terang awam. Apa awam? Tidak tahu, tidak mengerti apa adat istiadat di daerah Nias. Kami datang untuk menghadiri resepsi pernikahan ponakan kami. Kalaupun di sini ada acara adat, acara agama, mungkin kita tahu, agama saya Islam, sementara Ina Ama Jenny ini Kristen, mungkin berbeda. Masih bisa kami mengikuti. Tapi kalau adat itu sama sekali kami tidak tahu. Sama sekali. Jadi, oleh karena itu, karena ketidaktahuan kami ini, kami serahkan semuanya rangkaian adat itu kepada keluarga besar dari Ama Jenny dan Ina Jenny. Nah, jadi kami dari pihak paman merestui acara resepsi pernikahan yang telah dilangsungkan. Nah, sekarang karena saya sudah dua kali, nah, ini acara adat mungkin ya. Nah, jadi acara adat kami mengikuti jalannya upacara adat supaya kalau bahasanya itu bisa sah. Jangan sampai ke depannya adat itu dilupakan. Karena terus terang di daerah seberang itu adat sudah banyak dilupakan. Bahkan ketika saya nikah itu dulu, ada dua hal yang tidak dibawa. Resepsi pernikahan saya, proses adatnya tidak dibawa. Tapi karena sudah pudar, harap memaklumi. Nah, kalau di sini mungkin masih kental. Jadi, kami mengikuti prosesnya, jangan sampai masalah adat ini nanti terjadi masalah atau menjadi penghambat pernikahan antara Ina Jenny dan Yolan dan siapa tadi? Ah, pengantin laki-laki. Jangan sampai acara adat ini, karena ada suatu hal yang kurang, jadi terhambat. Kalaupun ada yang kurang, kita sama-sama cari solusinya gimana. Apa sih masalahnya? Jangan sampai tertunda. Nah, mungkin hanya itu saja yang dapat kami sampaikan. Terus terang, dari awal kami awam, kami sudah serahkan jalannya nanti gimana, kami hanya menyaksikan. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih sepatah kata yang disampaikan oleh pihak paman dari Jambi. Tatohugö, iada'a li fanema'ö moroi khö ndratua moroi ba Teluk Belukar. Khöda satua mati begini. Lau, saohagölö ginötö nitehegö khöma moroi ba zohi acara. Ba fatua lö mafa'ema zi sindruhu hede, ba si föföna ua. Nifosumangema keluarga besar Ndraono Wene'öma ba nahia andre. He na si otarai maroto ba Nosi Bohou, ba he na si so ba Mo'awö, ba fefu Ndraono Wene'öma nifosumangema. Nifosumangema göi ira talifusöma, kaoniwa si no rahu omudo ba nahia andre ma'ökhö. Nifosumangema göi ira sibaya moroi ba Jambi. Nifosumangema fefu ya'ita sorahu sowulo ba zi mane falaŵa luo. U'owai ita, ya'ahowu. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi ndra si so ba zorugo, no tola itehegö onudo rahu ita ma'ökhö andre ba nahia andre. Walaupun lebih pagi agak ma'ifu mendung, ba zi mane falaŵa luo andre ba talu ma'ökhö andre me no sangat bagasi mekö cuaca, lö hadögi aukhu zinu, ba lö guteu. No tarongo bersama mege no hadia li famaehagö moroi ba zoboto, ba bahwasanya ma'ökhö andre ne adalah fame'e mene-mene ba ndraono. Ba si mane ya'aga moroi ba dua, mamane lima ba da'ö, hezo mbua sara dödö Ndraono Wene'öma si no misepakati, ya'aga ira sibayami lö khöma famahu'ö. Lö hadöi göi manguma'ö na sara börö göi khöma. Hadia manö kegiatan nilaksanakan ma'ökhö da'a, ya'aga ira sibayami masetujui. Ba ma'andrö wai börö dödö, ba mafuli ma'owai ita mafefu. Ya'ahowu. Li fanema'ö moroi khö ndra talifusö moroi ba si sara lala so, khö ndra satuama tebai ginötö. Bapak Kamajuang, kepada Bapak Kamajuang dipersilakan. Lau, saohagölö ginötö si no höbe khöma. Fatua lö ma'owai dema re ua ndra'aga re wo salahini si fao ba sara lare. Sindruhunia ena'ö nö tenga so ndra'aga ba zi mane-mane. Hadia da'ö nö? Ndra'aga re tenga hinao mana sama si awui-wui wo ndra'aga re. Mulai bisa mamiki ba hörö ni. Mamane dödöma. Na ya'ia wehedema re dania, fehededa ya'ita fefu ba sara lala re. Tapi na fasala tö umane, fehedegu ha ya'o. Umane föna wa lö uŵa'ö sama fehede uŵa'ö ita mafefu ya'ahowu. Hola fadunö-dunö khöda föna ira talifusöda mege wamalua. Wa tola urau ita danö möi sökhi ba nahia re. Börö hadia da'ö? Hongi wö taroma li Lowalangi da'a, imane na te'ebua nono alawe, ba tebe'e niha. Ba na te'ebua nono matua, ba tefongowalu. Andrö ita mane ma'ökhö andre tasambut dengan baik lala halöŵö. Na so zi töra göi, ma'andrö wa bolo dödö. Töra, mawa'ö dema andrö, mawa'ö ita fefu, Ya'ahowu. Da masuk ita ba acara kelima, ya'ia da'ö acara famuzi aramba, da'a nidönia'ö satua ba negara. Khöra satuama tebai ginötö. Tua, ira si tenga bö'ö moroi ba Jambi, tamane no tarongo mege ba li wamaehagö wa lala halöŵö andre ne mufatohu. Ya'ia da'ö, lamane no mege fazazi Laurubu dödö tölu. No fazazi gaforeta ne Alela. Lö olifudo da'ö, na lö sala ndra'o lamane ba tanggal 12 dania telabu ba danö. Börö da'ö na meföna me da'ö lamane mangosa-ngosara göi zowatö, mangosa-ngosara göi dombe. Ba lala halöŵö si mane da'a na, na meföna ia lamane mangandrö ba ziraha dikhe böwö. Tamane meföna da'ö. Ya'ita i ba ginötö da'ö, ya'ita sowulo andre tatu ha sambua ba ita andre ba wanema'ö tumaida dania ba tanggal 12. Ba no ladunö-dunö mege no khöda lala halöŵö andre. Lamane no halöŵö fa'omuso dödö, börö da'ö ta'osara'ö dödöda. Ba tatu masofu khö ndra satua, khö ndra talifusö fefu si no moroi ba nahia andre. Hadia nifaluada dania ba alöŵö mane-mane? Hadia so nibözida, hadia malö'ö? Lö mahalö lima wangumöda. Tatu dania mabesa ita limi ya'ami ira satua, he ba lala zi sara lala sowu, he ira talifusö fefu si no owulo ba nahia andre, so göi ira tua ba da'ö. Börö da'ö, masofu ba gera'era khöda fefu. Si oföna wa mabe ginötö khöda, khöda. Ba ha maŵa'ö lima ba da'e ya'aga ua zi sara lala. Lamane, sambua mbanua ba sambua mbua-mbua. Sara nidanö ba sambua mbua. Börö zi mane da'ö atulö niŵa'ö ba pambakal li mege. Fagölö wösa niŵa'öda ba pambakal. Ita oroi li dada. Hadia börö tafuli ia khö ndra satuada, börö da'ö. Hezo bakha lala halöŵö na lafalua zi fagamanö-manö. Itörö itadöu mege no ba wamalua lala halöŵö si mane-mane ba pambakal. Ba ömane mege no lamane, siraha dekhe böwö. Ba no ua mege no ba pambakal ni sambua mbanua ba sambua mbua-mbua, sara nidanö ba sambua. Tamane ua wangua'ö ndrege da'ö, da'ö wa tafuli hewisa lala wehede ndra satuada moroi ba bö'ö da'ö. Lö ua zi manö wehede mana. Irege ya'aga zi sara lala mamane lö famatiba khöma. Andrö lima. Talifusö meniru'ö sara dödöma. Wa alöŵö ba andre wa mege no niŵa'ö ia. Mungkin fabö'ö-bö'ö ya'i, lagu ba sambua-sambua keluarga. Si manö ua zi no mafatunö nöwi ba tamane. Dania tafotu da'ö, alahaliu da'ö, na so dania marafuli, so dampingia ia. Edawa, ta'ofönai ia, ba mözi arafada. Ba wangandrögö khöda fefu, ba he göi ba sara lala sowu andre. Ba si mane niŵa'öda mamura, dekhe böwö. Tamane no lala si mömöfö da'ö ma mura. Tenga nöi si dedaono. Ai khala-khala dania. Tokhai ma'ifu. Böi dania fafadanö manö ua ba, tamane, na fadanö sa ba, tafalua ita ba sara lala. Tamane ta'osara'ö dödöda. Ba fatua dania tabözi garaba ba tatu. Tatui lamözi garaba dania ba dahulu dengan fangada. Bakha khöda ibu-ibu gi bakha ba, ida ba si mane zi no asara dulu. Dulu ada geda itu lah. Ba, tuyu khöda ba niha zangandrö wöi ga. Ba tenga. Aniha zangandrö ba, mena dania tutuyu aniha zamözi göda fama panitia fefu. Na, aniha zi cocok ya. Satua moroi ba keluarga ba. Satua. Iya. He Ama Lowalangima si so ba zorugo, fa'aurida khöu ba zi mane fa'alaŵa luo. Ma'andrö manö saohagölö buaramö khöma, no örorogö ndra'aga, ya'aga sowulo ba sambua nahia ndraonoma ama ina Zeni ba zi mane. No aröu'ö khöma zi tobali abula dödö. Ba no ö'ila fefu ngawalö gohitö dödöma ba zi ma'ökhö andre Ama Lowalangima. He ya'aga si otarai danö mbanua, ba he göi iraonoma si so ba mbanua andre, ba he göi si otarai nahia ba Sukaramai, ba si manö göi zi so ba Mo'awö. No orahu owulo ndra'aga ba nahia ndraonoma ama ina Zeni. Ba ngawalö ba hasara dödö si no ma'ohalögö-halögö ba zi no matalu'i, ya'ia ba wamalua tanömö zi sökhi ba ndraonoma. Ba ina Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wa no tola ö'oruhugö ndra'aga, ya'aga sefa talifusö, ba he lala zi tenga bö'ö, ba mendrua manö mbanua ba zi so ndra'aga iada'e, ba he lala dua, no tola so ndra'aga tanö fönau iada'e Ama Lowalangima, ba wanga'i fahasara dödö, ba wamalua lala halöŵö andre, ya'ia da'ö ba wamözi garawa, ma ba wame'e onoma, onoma ono alawe, ono nonoma ama ina Zeni, ya'ia Feti Yolanda. Ba ina Ama Lowalangima, fahalö halöŵöma ba zi mane fa'alaŵa luo, me no orosao da'ö, wanguma'ö, ebua nono alawe, ba labe'e nihalö, ba ebua nono matua, ba lafangowalu. Andrö mahalö halöŵöma ya'aga ira talifusö, ba he lala ba zi tenga bö'ö, ba he göi ira talifusö ma'afefu si orahu orudu ba nahia andre ba wamalua lala halöŵö ba ndraonoma ba zi ma'ökhö andre. Andrö Ama Lowalangima, ma'andrö khöu, be khöma wahasara dödö, be khöma wahasambua wangerangera ba wamalua lala halöŵö andre, irege tebörötaigö lala halöŵö andre, tefatalu ba te'awaisi dania, izo nitehegö khöma Ama Lowalangima. Andrö mahalö halöŵöma andre Ama Lowalangi ba ba döimö mahalö halöŵöma andre, ba ba döi Nono Yesu Keriso ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Ya'e lala halöŵö nifaluama. Tanö bö'ö, he si so ba Mbanua Silibohou, he si so ba Mo'awö, ma he si so da'ane Ama Cia. Ama Cia. Ba Uwu, nanti yang mukul gong sana, panitia, ini ya. Apa nasabah? Galasi. Sana lala sobu. Senyum, senyum manis, senyum manis. Oke, foto satu. Abang duluan. Tasuno Zo'aya ba ta'andrö saohagölö me no ibe'e khöda ginötö tola falukha ita ba nahia andre, ba iada'a tatohugö waŵa'ö halöŵö dania satuama Bapa Gamabubi Gawölö. Kedua, famotu ma fame'e luo khöra satuama ira alawe ena'ö mita ba nomo, bakha ba nomo ba tafotu nono niha. Hiza no faoma aboto ba dödöda sa'ae. Wa halöŵö si no tafatu-fatunö ba zi danö. Ba hiza amatahulania da'a. Ya'ia zi no sara dödöda bahwa ba öfa andre tanggal 10. Ba dilaksanakan pemberkatan ba gosali. Tamane da'ö no awai mege sama-sama. Ba me no hasara dödöda, ba tamane ba nguma'ö, manö ginötö ma'ökhö, no. Lau si manö nifamaehagö nifa'ema satuama Bapa Gamabubi Gawölö, iada'a tatohugö, ya'ia da'ö masuk ita ba acara famotu ma fame'e ni'owai. Manötöna gaga, ena'ö möi dania satuama, samösa darua moroi ba si sara lala sowu, ena'ö möi tayomo ba fofotu nono nihalö. Ma'andrö khöda marafule, ena'ö tola tahaga niha dawakha, ena'ö tola foto-foto. Dan ira satuama göi ira ina, ena'ö möi tabakha, ba no so yomo. Lau. Ina Zeni le tabe'e botu ba ndraonoda. Ina Webi, ina Jessica le tabe'e botu ba ndraonoda. Ina Efe, ina Dorti, ina Yasona le katu tabe'e botu ba ndraonoda. Ina Pasti. Ira tuama göi le mabe'e botu. Ina Pasti le tabe'e botu ba ndraonoda. Fa'uwusa le tabe'e botu ba ndraonoda. Ira tuama le tabe'e botu ba ndraonoda. Ina Dafi fefu ndraono alawe, ina Ica le tabe'e botu ba ndraonoda, ina Ede le. Tabe'e botu ba ndraonoda banuada. Ina Cenogu, wa ya ina tete ko mama. Ana ba fahuwa ndra'odo ira nenegu, ira mama, ira satua ma fefu. Ba no ina teda'ö khö Lowalangi. Ebua nono mao alawe ba nihalö ba ina mato ba. Ba ina me no so zi tobali samagi ya'ugö nogu, ba mabe'e göi, inötö ita mabe'e. Ba ina nogu, ba bali sau ba nahia andre. Ba öröi khöma fefu gamuata ba ono alawe sa'ae. Na ba zi no numalö andre ne ba fao ndra'ugö ba nawöu ono alawe ba amuata ono alawe gamuata. Ba iada'a sa'ae nogu, ba fabali ndra'ugö dania heŵa'ae na ba wa'ahi satu öröi nahia andre. Fabali ndra'ugö khöma. Sawa dania si sa nahia ndra mamamö si sa ba Isarahili. Ba fefu gamuata si lö sökhi nogu, amuata ba ono alawe, öröi da'ö. Öröi ba nomo namamö andre, ba nomo mamamö ina Zeni, gamuata si lö baga. Öhalö khöu gamuata si sökhi. Ba dania wa'amakhöu i, böi rögi ba Lowalangi. Fuli-fuli khö Lowalangi, lala döröwamö nogu ena'ö Lowalangi zangatua-tua ya'ugö, ba ena'ö tola ibe'e khöu dödö satua-tua ba wamasiro keluarga. Heŵa'ae na fabali ita, ba da'ö zamatörö ya'ugö sa'ae Lowalangi, ba lala töröu, ba ibe'e khöu dödö satua-tua na fuli-fuli khönia lala wa'aurima. Andrö lohe nogu me fabali ita, ba fefu ngawalö noro dödömö ba ötou'ö tanö föna Lowalangi. He na oya ngawalö noro dödö, he na oya ngawalö gawula dödö, ba na tafuli khö Lowalangi, ba lö itehe te'ala ita, ba lö itehe tekiko wa'auri. Andrö atua-tua ndra'ugö sa'ae nogu. Ba fuli göi manö khö Lowalangi ba wamatörö keluargamö, ena'ö tola göi aekhu ba zi sökhi nogu. Ena'ö somasi Lowalangi da'ö nifaluami dania ba wanohugö fekolimi. Andrö nogu fefu ngawalö da'ö nö ba ya nasa ndra tanö ninau dania ba falaŵa'ö khöu, ena'ö tola öbe'e ba förö dödöu, böi be'e ba gölu-ölumö fefu niŵa'ö dania. Öbe'e ba förö. tanö ndra'aga ba halöŵöma, tanö ndra'aga ba halöŵöma, na ndra'aga salahima me ahori ndra'aga amatörö ba lala halöŵöma, ba öbe ba lazö Lowalangi ba ba ifahowu'ö dania Lowalangi, ha sara ira zatua dania mangandrö-ngandrö ira, ba Ba ya'ia manö zamahowu'ö tödö wanguma'ania awö lala halöŵömi, ba ifahowu'ö botomi, ya molau khömi howuhowu ba botomi, tebai lamola niha idanö dania, ba ya molau. Jadi da'ö niŵa'öma itanö ba dödömi, ha sambua niŵa'ö, ba ifahowu'ö Lowalangi, saohagölö dödö da'ö wa. Satukan keluarganya antara sini, sekarang ada keluarga dua menjadi satu. Kasihan Nenek, Mama Cen. Mama semua, selama berapa tahun ini kamu memang menderita itu. Susah senang itu kami lalui bersama. Ke depannya nanti baik buruknya di tempat keluargamu yang baru, itu adalah kamu. Bawalah nama baik keluarga kita di keluargamu, di tempat suamimu nanti. Jangan sampai nanti mama dengar, "Ai, nggak pernah kunasihati mamaku, nggak pernah apa." Mama selalu memberikan nasihat yang baik untuk kamu, ya, supaya kamu bisa membina rumah tangga dengan baik. Apa pun masalahmu, Nokku, ba apa pun yang kalian hadapi nanti ke depannya, jangan sampai kalian mempunyai keinginan ataupun tujuan untuk berpisah ataupun apa. Kukasih contoh sama kamu, Nokku, begitu banyak masalah yang mama hadapi, mama sanggup bertahan, tapi mama percaya kamu sanggup, Nokku. Kamu mampu untuk bertahan. Berdoalah dan berserah diri kepada Tuhan, Nokku. Hanya Tuhan yang mampu menuntun kamu ke jalan yang benar. Begitu juga sama anakku Kurniawan. Ke depannya, bimbinglah istrimu ini. Kami sebagai orang tua belum, tidak semua nasihat-nasihat yang kami kasih sama si Olan ini sepenuhnya cukup. Sebagai manusia kita masih mempunyai banyak kesalahan, kekurangan. Untuk itu, anakku Kurniawan maupun besanku atau kabakenku, kuado tolong i, mituhuko sa'e, lamebe'e mene-mene ke nonoku da'a, hadia si sala mitegu sa'e, na so si sala, ba hulö si mane da'ö we'i, nasihat moroi khögu we'i, ba usahakan khömi sa'e ga'a, nonoku da'a, e nonoku Kurniawan e, jadilah seorang imam di tengah-tengah keluarga kalian nanti. Suami yang baik, yang bisa menjadi contoh buat anak cucu kalian nanti. Amin. Salahimi satua ira matua. Ba no asara dödöma, ya'aga zosalahimi. Anak kami Yolan, pertama dulu bahwa Hari ini dan tadi sudah diberkati, dan tidak sebentar lagi kamu akan berada di rumah keluargamu yang baru. Ya, di keluargamu yang baru. Jadi memang utang kami sebagai orang tua memberikan nasihat. Dan sudah banyak tadi yang memberikan nasihat. Pasti tadi sudah di, bagaimanapun dalam keluarga, pasti ada hal-hal, ya, ada hal-hal yang menjadi konflik. Tapi dalam konflik itu bukan siapa yang menang, tapi siapa yang mengalah. Ya. Lebih-lebih kamu, Yolan, kamu harus menyesuaikan diri di keluargamu yang baru. Ingat itu. Bukan keluargamu yang baru yang menyesuaikan diri kepada kamu. Asese ta'ila ba mbanua andre. Ya. Möi ira nihalö, lö la'ila lasesuaikö gamuatara ba nomo nirugi satua. Andrö dania fatiti. Ya. Ini yang penting bagi seorang perempuan. Ya, sesuaikö dirimö ezo keluarga nirugimö. Go'o li zatuau. Ya. Bagi sambua, jangan juga lain-lain hal lain yang kamu pikirkan. Ya. Dan harus banyak mengalah. Ya, harus banyak mengalah. Ya. Saya percaya bahwa Yolan dan Kurniawan sudah dewasa. Sudah dewasa, sudah bisa berembuk, sudah bisa merencanakan kehidupan yang lebih baik. Ya. Jadi tidak ada lagi satu hal yang dipikirkan Kurniawan, satu hal yang dipikirkan oleh Yolan. Harus bersama-sama, kalau ada rencana, kalau ada tujuan, ya. Walaupun ada tujuan, tapi minta restu dari orang tua. Ya. Pasti tadi dari ibu-ibu mengatakan, Pak, kalau pergi dari rumah, kasih tahu orang tuamu. Ya, jangan lari dari kenyataan, tanggung jawab. So ni'ila ba da'a fatiti ba nomo moloi. Döi fatunö na'i, salah itu. Salah. Salah itu. Ya. Tapi kasih tahu. Apapun yang terjadi di keluarga, itu diselesaikan di keluarga. Bukan lari dari kenyataan. Tapi lau manö ba khöda göi, lö manö modögö geu, na lö nangi. Mangawuli, kembali kepada perilaku Anda, pribadi Anda, menghargai orang tua Anda dan seluruh famili-famili. Itulah menjadi seorang istri yang baik. Sebagai contoh di keluarga, ya. Di keluarga di mana nanti kamu. Ya. Lau ba khöda böi teturia ita gamuata li sesökhi. Börö irugi-rugi ba zatua dania. Lau dania ba hulö zi lö mofotu ndra'ugö. Ba memang dali zatua na abe'e högö. Ya. Andrö i, na so di dödö, fatunö. Fatunö ba zatua, fatunö ba danö. Hadia. Lö adi, lö lala si lö lua-lua. Ya. Jadi kami berharap bahwa Yolan bisa menyesuaikan diri. Bawa dalam doa. Ba wame'e mene-mene khö nonoma Yolan. Hiza khö dalifusöma Ama Yati, no mabe'e mene-mene khö nonoma ba, Bapa Ama Yati ba tentu sa'ae dania, Mitoutougö ba wolohe si sökhi ndraono andre. Apalagi ndraono andre memang sawuyu ebua wa'u ba sikola. Ba manö na sa la'ila khöda hadia danö niha andre. Ya, da'ö kadang-kadang wa alua zi mane-mane da'ö börö lö na sa la'ila bahwa nilaura andrö fatiba ma lö'ö. Andrö gömöda da'ö fefu untuk wamatunö ba ndraonoda. He ba ndraono alawe, ba he ba ndraonoda orang matua. Hulö zi manö, saohagölö, ya'ahowu. Mike, Mike. Lega gutene no örongo wotu ba nono nihalö. Ina Yeti, ina Suzu le no mabe'e wotu ba nono nihalö. No malöula de nono mane, no mabe'e wotu ba nono nihalö. Ono ma ina Ica göi le no örongo wotu ba nono nihalö. Be, nono alawe do me le no mirongo ba wotu ba nono nihalö de. Zatua banua ina. Itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Lataögö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, wa'amarase si no mitaögö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o. Tes, tes, satu, dua, tiga. Nah, masuk ita ba acara berikutnya. Siapa mau tuh? Nama ma pasti, Ama Jessica, Mas Raj, Ama Jenny, Ama Robi, Ama Robi, Dadi Lio, si manö göi Ama Cia, si manö göi Dada Sake, Paci Adi, Paci Adi, ya. Ba ya'ita fefu. Dane sesuai dengan pembawa acara mege no, ba so acara khusus keluarga. Ya, Ama Karli, lau tedokhu hogu ada Ama Karli. Sesuai siapa? Me no awai lala halöŵöda ba itanö zi Ama Karli. Ba sesuai mege no ba tertib acara, ba so acara keluarga. Ba manofu-nofu ita fefu ba acara keluarga. Si dunia ena'ö istirahat ba ida, tapi tak sama jaga model istirahat ita. Ono matua si möi khöda andre. Ono Nama Yati. Si dunia ono bene'öda ba Lio woda. Nama Yanti andre famaina Yanti almarhum. Oke, mofanö me mabongi ya'i Ina Yanti andre si sambah duma. Nah. Me hoga bongi no falukhaga Bapa Ama Yanti andre ba Sukarai Stone. Mane wanguma'ö na ibaya, lö ahono dödögu sa na lö mudo manö khöda sibaya gua de. Ada manö dania ida, tobali gua ni khögu nono de, ba lamane dania. Ya'o bapamö andre. Wele, ana ba manofuga da'ö bali. Ono bene'öda ba Lioma da'ö. Iza ia Ama Yati mologö dödö, lö mösa ira sibaya, mösa ia Ama Yati. Hauri mofanö. Atau mege dengan sibaya siakhi sai mege ba da'a. Ba si sasa ba tö ya ba Ekanopo. Tö ya ga ira mo sibaya wi sofönau eda. Ba, dua hana na ndraono sibayagu fagölö manö ndra da yaŵa, bisa me no lau dahulu ita sa'ae. Tamane no lalani törö da fefu niha ni ba gulidanö. Lalu wöi Fatima khömi ba ya. Ba usulai si wöi wanörögu khömi. Ita nia niwa ba ina mai tele manö, fafalukhö sita sa'ae. No are sefo. Mane khöna ia Ama Yati. Lö mane Fatima. Iza ibolo-bolo dödö. Fa'anumana wö sa ndraono sibaya mane furi zatu. Ba iŵa'ö ba ya, tenga dali da'ö. Walau ba. Na no sindruhu ba itu ba, habisa ginötö andre. Ginötö andre. Ba imane khögu ba guma'ö ba. Oh. Atö möi iraono nibaloi morosa. Ira Ama Sela, Ina Sela, ba Ina Friendly, ma Kayanti, Ina Paluan, ba si manö göi wo'omi. Mege ya'i terakhir fatalifono do sisa khöra ba Dumai, ba Batam. Lö molala, namanya tugas. Mane ba da Ama Karli, tamane so dania ginötö niföna. Ba hiza Ama Karli ba ulo dania. Mane khö Nama Yati ba. Lö sa'ae inötö si dania ena'ö. Habisa ena'ö na ba ginötö lafotu ndraono ba batö, ba naha Nama Jeni dania da tafaogö manö ba da'ö. Ena'ö na tö ha sambua sa'ae lala halöŵö dania ba hari Sabtu. Na tahalö ginötö dania wa'emolu zuma haluania, owulo ita zui. Akhirnya repot. Ba lö fatiwa khö Ama Yati Ama Karli. Börö da'ö Ama Karli ba, me no i'odödögö, i'amöi, falukha khöda sibai ne, sibai ne. Oh, taria, ada taria gome sofa, bisa lalani töra Ama Karli. Eluahania, ya, ira fona bata. Ulo zi mana mehedegu. Ba, tamane wöiga. Me na ndra'aga na bö'ö, me na tamane, lö bötati halöŵö si mane da'a. Ba ya loi lau khönia me no göi bakha, so bakha gamakheta barö zi lalö halöŵö andre. Heŵa'ae na ba danö ndrawa no alua ia. Atulö. Lamane salua ta sa'atö ba danö ndrawa, ba he halumö-lumö ba oromo khöda ba danö niha andre. Ya, ya. Ya'ia bakha me itörö tödönia mege no lamane, lö bakha ahori so, si mane iraono. Tamane lö mofati ba khöda da'ö. Iya. Tafondroni ue. Ndrege rasöbi da'ö bakha nihalöda ndrege zi ma'ö-ma'ökhö. Lö ahori so ndraono lamane so dania ginötö miföna na falukha da'ö. Mamane ua dödöma, fefu wa'asara dödömi andre lö manö fatiba khöma. Hadia börö no gilawö-lawötö ia. Iya. Gada Ama Yati me amena falukha. Na lö gi'ombakha'ö ia khöda, ba ita gibala halöŵö andre no gifakhai sa'ae bakha danö zi sökhi. Ufaigi ira talifusö fefu, he ba Sukarama, he moroi ba Nösö Bohou. Lö manö fatiba ba dödö fefu da. Hadia börö me saekhu ba zi sökhi. Lamane sara bakha lala dani, dua la bakha lala halöŵö. Da'ö zomasi ita ba zi mane-mane da'a. Hulö zi mane da'ö, ba da'ö mafuli khöra ta. Tenga, samata wa fatua lö, zo fuli makasih. Ada tarongo sa ba fehede. Tenga khöu wa so ni tedegu ma'ifu ua. Maksud ifu do mege. Lau. Me falukhaga mege no ba Sukarama. No utelefon ndra sibayane si so ba mbanua si bohou. Ifu. No göi utelefon ndra sibayania, ndra sibayania so ba Ekanova, Ama Defu. Ba no göi utelefon dania Ama Dokti so ba Tunggala. Oni khönia, lo betul ba, la hori sohe. Ebo so ba Zingamare, ba da ba. Bapak Ama Efi ba da, ba no so ba da, lö molala ia, so ia sabeni. Na ba ono nama ya so na almarhum da ba so da ba na ada ba da so ira khöda. La, ba, ha? Iya. Iya. Da'a, ba si bayo sa da'a masa. Ya. Ba si manö da'a göi. Ini da. Ba da'a ne, ono nama Saki da. Si bayo Saki da. Ya. Akhi nama Dokti. Hanya muda börö, memang masih manö muda ia. Ba ya da'a ga masih ama pasti. Ba ya nakhi ma da'a masra ba tölu dalam ia. Ba ya da'a nama Jessica, ya mina fasiu da'a. Ba lö si fasiu, wa alang dödögu ya midoto sai. Lo khögu ba kamu, ada ya ga manö da'a si tou. Ba na ya'odo sai, no sai, ina sai no kurawirawa. Tua mai. Ba nomor ya nama jadi si akhi ma da'a. Si akhi ma. So nasa ga'agu, ya, ga'agu ba gama, akhi nama so gama, Ama Indra. Ba Binjai. Lö molala ia. Keluarga ma sai mege, harus sudah mata sekali. Jadi ula dege da ba mobaka'ögu Ama Karli, na gaboto ba dunia. Ba ufuli khö Ama Karli, ula zi mane da. Jai. No iŵa'ö Ama Karli. Maaf. Zane andre Ama Karli andre adalah umönö zi bayau. Ama Gadöna si so ba Stoli no gabung talifusönia si sa da. Lö manö ira ba danö mbanua. Si sa so ba Ekanova. Ba Kisaran, ba Ekanova. Jadi, iza Ama Karli. Lau da. No gege mayeti ba da, ba da ma'otu. Mane khögu me ya babo ba da ba. Mane ba ya, ada ni farahugö manö döi. Na wa khögu si maja da sini sakali tena sama sini sakali tena. Zanese ndra'aga ba ginötö andre. Atulö sa da'ö, tapi mane ba falukha tanö dania ba umanö tafaeha-faeha mane ba lala huo-huo. Atulö. Hulö zi manö Ama Karli. Ba tamane wöga, no sa'ae Ama Khaita, no boto khöda wö sa'ae gada Ama Yeti andre. Ba Ama Yati. Ba tatu sa'atö omasi mena ita tafondrondrongo sambua fehede moroi khöra göi. Ba na sara dödö mena'ö ba. Lö sara dödö, ya. Na kalabe khöda sambua fehede wöi. Tola lö. Ayo, guna tema wöi. Lö sa'ae ugara-gara ba wame'e sumange göi mangenga waktu sa'ae mato malima. Da'u salahini manö fama fangowa'i ita ma'afefu. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Ta'andrö saohagölö ba tasuno Lowalangi wa'orahuda wa ba zi ma'ökhö andre ni lö hadaga ia khöda. He me fadadi ita me hauga bongi wanguma'ö tanggal 10, ba da'ö dania falukha ita ba gereja. Yedi, yedi ba. Ba aefa da'ö dania mangawuli ita ba da'ö no ba tadulu ita ba nomo tabözi khöda garabu. Ba dusa jadi da'ö ba no tefalua da'ö mege. Jadi tazara-zara like, da'ö na laŵa khö hulö malu ba föfögö, sambua ya lö föfögö. Iya. Yang kedua, no toföfö mege be ami ba gereja. Ai khöda ba ba mege garabu, no föfö lau. Iya. Kan lu. Iya. Börö me no fama föfö andre. Atau bisa taga zi lö. Iya. Itörö itebegu ma'ifu ndrege huo-huoda ga, Nama Yati andre. Me wanguma'ö ba, ya, ndra'odo andre ba, sibayagu. Ba, lö manö ni'ilara ya. Ba, falua nifalua. Ena faida ba le haba TV. Ya, alua-alua, ba lö manö nirongora. Jadi, ada dana ya matunö si khögu Ama Yati andre, tapi saya ada bakal saksi. Bahwa mohudugu ena'ö la'ila gö ndraono ba la'ila gö ndra'aga. Tamane sa'ae da'a dania ba hulö sa'ae dania wewe magai ita siwaya waktu ini ba ufakai. Dua kune fahuwu ita ka ba nomo wanguma'ö. Da'a dania na lawa'ö he rahu-rahu di mana ba, wa furugö löi na geho. Ada da'ö. Da tahalö rahu-rahu fefu, he da tawa'ö sambua, dua, tölu, öfa, öfa, ba da'ö tarahugö ia sambua döinia ma'afefu. Tela na fatema ba dödö nonogu Ama Yati dana ndrege huo-huo, he ba na lö fatema ba dödönia, ba kadang tegu-tegu ndra'odo. Börö me no labe'e wa ndra'odo föna zi wama'ema huo-huo andre. Aloha omuso sibai dödögu da'ö, ba eluahania me no toföfö ba eluahania da'ö dania nilaksanakö-Da na no abai ndrege lala huo-huoda. Börö me no ta'ono me no taföfö-föfö, tafabalu, taföfö-föfö, ya dania, si so si yaŵa, si so si tou. Betul. Jadi na no toföfö, eluahania, törö bicara hadia nifaluania Ama Yati aetu ba khönia. Ba hulö wa si manö si ba ma'emagu golo ke di na aku tura, kuno waru saohagölö, kuno waita, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ba börö mengingat ginötö andre. Mage muhalö golu wa sala dödö. Hadia börö no ua mege no ada lamane sara bakha lala dani dua lala halöŵö. Me no göi so wa'alawö-lawö khö gambua Ama Yati. Sindruhunia oföna manö bösa mege lala halöŵö da'a me no sindruhunia. Ya, iya. Tola manö muhalö ba ginötö si lalö. Ba ita bakha ia bakha ginötö andre ba nomor siefu. Andrö mege muhalö golu ba tamane tafalua bakha ia ba lima ma'ökhö. Hadia börö iza tögi dania hatö dua hari tö ya. Börö da'ö wö'i. Ba manö usa nidöma mena. Bisa wina oto sambua manö dania acarada dania. Na so wö'i hadia ia nisampaikan gagu Ama Yati. Ya. Ba, akha i'ombakha'ö wö'i. Ya, oke. Hulö zi mane da'ö mena na fao dödöda. Ese da, eda. Lau, ya, ga ma bobi sanandrösa ba halöŵö famotu, fame'e. Ba tamane wöi ga Ama Oti. Hadia lö mena fatimba nata. Lau, me no tofufu lala halöŵö acara khusus acara keluarga, ya da tatohugö acara jeda. Ba fatua lö ta'oguna'ö nifa'ema zatuama Bapa Ama Jeni ba ma'andrö fosumange sakali tö khö Ibu Ina Eka untuk membawa kita dalam doa makan. Khö zatuama tebai ginötö. Parhobas. Tatohugö lala halöŵö nifaluada ba zi tanö owi andre iada'a. Li fangasiwai nifa'ema zatuama Bapa Ama Jessica Dawölö. Khö zatuama tebai ginötö. Ina Je'e göi. Awena ina Dasa'a, ina Watina, ba Gidö, da'ö urusi yaŵa. Ya. Awena Ama Dasa'a, Ama Asa, ya, mege mohunia. Ama Efe, da. Hanya kebetulan mege Gada Ama Efe lö molala ma khöda mene bisa so ia. Tapi lö iŵa'ö sa ba lö wa so ia. Awena itohugö. Iya. Ya'ia ninada Ina Ali. Ina matua. Almarhum. Da'ö. Ganete da'ö, ya'ia paliogu. Ama Saya Dawölö, zi bayam Ama Saya Dawölö. Ya'aga lazononia so da'ö ndra'aga nono matua. Mege khö zamagu sa'a, masa ua darua, lamatua. Onora da'a mege tou. Aefa da'ö, Gatalu, Ratisa. Dendatalu ina Buala no mofanö. Aefa da'ö, awena sibayau Ama Gadöna. Ya me ono zi tori so ira, bona-bona mofanö. Atö ina talu ina Gadöna da si so, ba Kanopan. Da'a no mönönia mege luare Ama Karina. Mana ya ira ba da'ö, tenga lö dane, lö setuju, tapi ina ba corona re saya ba, lö manö mulala-lala, termasuk gada Ama Indra si so ba Medan, mene bero telefon ya, sa oke ne ba woli tiket, me, yo ba ne bola lato. Kawan nama Bapak Mahoti de ketua. Aefa da'ö awena, ina Dasakhi Usia. Awena Ama Dasakhi Ama Tani. Ya'ia nono nia sibayau Ama Tani. Ta Ama Dokti ka. So sama satu Ama Dokti gania re. Da tölu nono matua ba da. Da öfa. Da lima, da lima nono matua. Sibayania re fa da, iya. Iya. Da so nina Dasakhi ba da. So nina Dasakhi. Na Iwan. Ya. Ba Atö ya'aga re, si falukha khö, berarti saya sibayau sindruhu zi, membantu saya bagi ba Balikpapan. Nah, ba Balikpapan mada so ira eta. Pif. Atö ya so nia tanö Gadöna ba, so nia Dasakhi ba dame ge ba. Ba wambarasi ndra'aga, Ba Mama Yanti, ba Bapak Uda, ba bolo-bologö dödö. Ya, bolo-bologö dödö. Ba falukhamö khö Ama Uda. Hadia ndra'aga ratana sibayau. Ua togo-togo'ö, hulö zi manö acara ketölu mege khöda mengenai acara keluarga. Keöfa, pengumuman khö banuada. Ya, he ba ni sasara sowu, khöra dua, khöra dua banuada talifusöma ba si sara lala sowu ba danö bö'önia, si tobali sowatö ba ginötö da'ö dania. Tentu fao ita ba walöŵa ba hari Sabtu. Tefalua ia ba gedung Sangehao, latalu'i ma'ifu Rumah Sakit Bethesda, Misiraya. Misiraya. Ya, Rumah Sakit Bethesda luo na tölu omo tö ia gedung da'ö ba wena sangerogö A. As. Ya. Ba na lö si lö lala, no tasediakö 400 boto. Keri wa'i-wa'i ya boto sudah aku khöda ba da'a. Si lö lala ba na si so lala sa'ae ba tentu ta'andrö saohagölö. Selanjutnya, sekali tö, ma'andrö saohagölö wangondramisi daga, ma'andrö wa'ebolo dödö ba wamalua acara da'a, mungkin so zi lö faudu-faudu. No laböbödötaigö mege bahwa sambua mbanua, sambua mbua-mbua, sara nidanö, sara huku, sambua huku. Lau ba Niha Raya, sara korokoro. Da'ö ba Niha Raya. Börö da'ö, ma'andrö wa'ebolo dödö, na so zi faudu. Na lö si sinangea, ba ma'andrö wa'ebolo dödö. Hulö zi manö niŵa'öma, mowai ita fefu, ya'ahowu. Lau, Bapak Ibu si manö lala halöŵö nifaluada ba zi tanö owi andre ba ma'andrö saohagölö fefu zi no tefalua ba zi ma'ökhö andre ba buala he danö bö'önia dan lain-lainnya sebagainya, ba ma'andrö wa'ebolo dödö na so zi fatimba ba selama kami membawakan acara pada kesempatan ini ba fatua lö fabali-bali ita, wowai ita fefu. Ya'ahowu. Salam. Horas. Onönöta khö ndra talifusömö sagada sobu. No tahenagö moto hari Sabtu 400. Hiza he, no mangefa ita ba da'a na bözi 12. Mibologö dödömi na lö dania fahaö sa'ae fao abi wa moto yaŵa. Bözi 12 fana moto. Hai, sutemi sakalu ba bisa kumi sakumi, beda nyawa ami. He? Bözi 12 si 400 moto, mofanö ba da'a. 200 dania si tou ba da'a, khö gada ba boi, ba 200 khö bapa Ma'oti. Si manö da'ö. Ita ni wa, lö lalama, Bu. Ya, usediakö, masediakö moto ba Damayati, 200 khönia, 200 khönia. Bözi 12, no mangefa ita. Yo, dania wa ana na ufake bahu guna di dosa he, bözi 12 fanö moto. Börö acara bözi 1, ada fabali ita. Ada kita tola bawa. Ba ya foma itolo tolo walangi feta esa. Saohagölö, ya'ahowu.